Ара иҟоу шәеизхома, шәымчқәа зхома макьана? Ара иҟоу ҳмаҷуп даараӡа, ҳкомандир дыҟоуп, Аршба. Ара ҳара уажәы Гьынҵәыш ақыҭан ҳаҟоуп, аха ҳахьгылоу аҭыԥ ақыҭа аҩадахьы ашьха шьапаҿы иҟоуп. Абри аҭыԥ аҿы иҟан Қырҭтәыла архәҭақәа ртәарҭа, ргыларҭа, рабџьар шьҭаҵарҭа зегьы. Араҟа шәара ижәбоит, ҩыџьара аԥсуа ԥырҩцәа абомбақәа карыжьит, џьарак акы асарӷьарахьала, егьи аҩбатәи аҭыԥ ахьала, иаанхаз ҳәа акгьы ыҟаӡам. Араҟа убасгьы уажә ҳара иахьа иҳаԥхьаӡеит амшьамбақәа 20, егьырҭ ахыбрақәа налымҵакәа. Зныкала араҟа рыԥсы ршьон 500-ҩык, 600-ҩык инареиҳаны Қырҭтәыла аруаа. Хәажәкыра 16 рзы диит аԥсуа журналистика иарӷьажәҩаны иаҵагылаз Даур Гант-иԥа Инаԥшьба. Иахьа иԥсы ҭаны ижәлар дрылагылазҭгьы ихыҵуан 65 шықәса. Убри арыцхә инамаданы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла имҩаԥнагеит ажурналист хатәра игәалашәара иазкыз аиԥылара. Уахынла-ҽынла ыҟаӡам, дара еснагь имазеизароуп рҿаԥхьа иқәдыргылоу адҵақәа рынагӡаразы. Убри азоуп уажәтәи аҽазыҟаҵарақәа зымҩаԥыргогьы. Агәалашәаратә еиԥылара аартуа Аԥсны ажурналистцәа реидгылара аиҳабы Даур Инаԥшьба иҩыза иколлега Руслан Ҳашыг иеизаз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо дазааҭгылеит иара изы ҷыдара змаз ажурналистцәа реиҩызара аԥсҭазааратә хҭысқәа. Ҳауаажәларгьы, ателехәаԥшра, агазеҭ иадҳәалоу ауаа зегьы рзыҳәан ирзааигәоу рыцхәуп. Избан акәзар, инеиԥынкыланы нас 40 шықәса нарзынаԥшуа аԥсуа журналистика иԥсҭазаара ақәиҵеит, аԥсуа журналистика дазааԥсон, аԥсуа жәлар рымаҵ иуан. Уи реиҳау ахәшьара акәны иҟалеит, уи ахьаа шацугьы. Иԥсыжра аҽны иаҳбаз агәалсра, ахаҵгылара ажәлар рҟынтәи. Ари акырӡа зҵазкуа хҭысуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ауаҩы ламысла изанааҭ амаҵ аниуа, ижәлар рымаҵ аниуа, иҳәынҭқар амаҵ аниуа, еснагь ахаҵгылара ижәлар изыҟарҵалоит, ижәлар ргәалашәараҿы хымԥада даанхоит. Ари ажәа дуқәа изукыргьы, аха ҳара есыҽнытәи ҳаԥсҭазаара, иахьа абри еиқәшәаз, еицәажәо ҳаиҩызара, ҳақәлара, ҳаԥсҭазаашьа злаҟаз уаназхәыцуа, арҭ ажәа дуқәа иара уажәы абра дҳалатәазҭгьы аҳәара азин ҳаиҭаӡомызт, ҳаргьы ҳхы иаҳзаҭәашьом. Убри аҟынтәи убас еиԥш иҟоу аҳәара сымоуп. Аҭоурых азгьы, иахьа иеибаҳҳәогьы, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿгьы, азанааҭ аҿы иҟоу аус зуа ажурналистцәа, аҿарацәа рзыҳәан акыр зҵазкуа хҭысны иҟаларц азыҳәан, абас ҭоурых иара идҳәалоу аҭоурыхқәа реиҭаҳәара, ргәалашәара иазаҳкыр сҭахуп иахьатәи ҳаиқәшәара. Саргьы ари амш саназхәыцуаз, раԥхьаӡа иргыланы ишьақәсыргылеит амшқәа. Раԥхьатәи ҳаиқәшәара уи 85 шықәса, август мзазы, Даур Москваҟа аҵара дцараны игәы иҭан, Москватәи аҳәынҭқарратә университет ахь диасуан. Абри иадҳәалоу аиҿкааратә зҵаарақәа рылацәажәаразы сара усҟан салганы саахьан. Анатоли Лагәлаа, сара, амц зҳәо Даур, иҵегь аҷкәынцәа ҳацын, абри ҳагәҭыхақәа еибаҳҳәон, ҽазыҟаҵара ҳасабла дцараны дахьыҟаз. Убри инаркны, нас, Москва дыҟа, ара дыҟа, аигәныҩра ҳабжьан. Аха нас иҵара дшаҿыз иаҳа еиӷьны иԥхьаӡеит, уигьы машәыршақә иҟамлазар ҟалап, агазеҭ Аԥсны ахь аусура дхынҳәуеит Москва иҵарахь иркәшаанӡа. Уи анаҩстәи иԥсҭазаара зегьы аҿы Даур дивагыланы, уара уԥсҭазаара зегьы арҿиара иазкы, сара унхар-анҵыр иадҳәалоу, ԥсҭазаара иаҭаху амахәҭақәа зегьы схахьы изгоит ҳәа, ус ажәҩахыр имаӡамызт Даур дызқәгәыӷуаз, ихала зегьы еиҿикаар акәын, ирҿиара инаҷыданы анхара-анҵыр иацу азҵаарақәа зегьы. Убри иадҳәалазар ҟалап иахьцалак агазеҭ Аԥсны аҿы аусура аштат ыҟоуп ҳәа аниарҳәа иаара. Убри амшқәа инаркны аредакциаҿы аус аницаауаз уа 90 шықәсанӡа аус ицаауан агазеҭ аҿы, нас ҽнак февраль 16 аҽны Даургьы, Енвергьы, саргьы ҽнак агазеҭ аҟынтәи ателехәаԥшрахьы ҳаиасит аусура, аха абри уа агазеҭ аҿы ҳаҟанаҵы, уи коллектив дуун, иԥсуа коллективын, аиҳабыратә абиԥара аиҳараҩык уахь иаҵанакуан, ҳара ҳқәыԥшцәан, аха зегь раасҭа ҳара зегь ҳзеигәырӷьоз, иахьагьы сара сжурналист ԥсҭазаараҿы уи сықәныҟәоит ҳәа еснагь ус сазықәԥо, аҿар, ҳара убра ҳаннеи, аредакциаҿ аус зуаз еиҳараҩык адгылареи ахаҵгылареи ҳзыҟарҵаз, сара уи ԥхьаӡа исгәалашәоит, уи акырӡа аҵанакуеит, ус аԥсҭазаараҿы уанақәшәо. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарратә библиотекаҿы исыԥшааит. Иультәи ахҭысқәа, 89-тәи ашықәсқәа раан аусеицура аредакциаҿы амацара акәым, аматериал аицаҟаҵара ҳнапы ианырҵан, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы Гәылрыԥшь, Очамчыра, аҭагылазаашьа ахьыуадаҩыз ҳаиццон. Убас кьыԥхьымҭақәак иахьа агазеҭ аҿы исыԥшааит. Сара сзы уи даҽа ԥхарак ацуп иахьа. Уи агазеҭ даҟьа, аҩбатәи адаҟьаҿы Даур Инаԥшьба Руслан Ҳашыг ҳәа иахьа ицаҵаҩуп. Абри ҳара ҳаиҩызара иҵегь ишьақәзырӷәӷәо акы акәны иахьа сгәалашәараҿы ишьақәсыргылт, агазеҭ аусзуҩцәагьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, абиблиотека аусзуҩцәа уи иахьырԥшааз. Убыс уажәшьҭа аҭоурых ахь ала ҳанахәаԥшуа, Даур идҳәалоу ахҭысқәа зегьы ҟәырҷахала абас акакала ишьақәҳаргылалоит, уи даҽа ԥхарак хымԥада еснагь иацзаауан. Хымԥада иман апринципқәа, даара ӷәӷәалагьы урҭ дрықәныҟәон. Аха убыс иара аамсҭашәан имҩаԥигон, иполитикатәзаап, иуаҩытәыҩсатә ҟазшьақәа ирыдҳәалазаап. Убыс ирмарион. Убри аԥхьа иргылаӡомызт, изанааҭ аԥхьа иргылан аус рыциуан ауаа. Ари иахьатәи аԥсуа журналистикатә, политикатә ԥсҭазаараҿы уахәаԥшуазар, абри зҟазшьоу еиԥш, егьырҭ абас ҳаиқәыԥхьаӡо ҳәа салагар, еиқәысԥхьаӡоит ҳәа салагар, исылымшар ҟалап. Уи зы шьақәзырӷәӷәо акы акәны иҟоуп. Сергеи Уасил-иԥеи иареи ус реизааигәара, русеицура. Русеицура, нас реизааигәара. Сара Даур сзеиҭеиҳәон, Аладатәи Американтәи ихынҳәны ианаауаз, 10 сааҭк аԥсшьара уадаҿы еицыҟан, уаҳа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Уи ада уаҳа, Даур ида уи иҩыза азин уаҳа аӡәгьы имаӡамызт. Еицыз 50-ҩык инареиҳаны ауаа аделегациаҿ иҟан. Агәҭыхақәа еибыҳәо 10 сааҭк иԥырны иааит. Уи зхылҿиааз машәыршақә иҟамлаӡеит, убри реизыҟазаашьа Даур аҳәынҭқар дшизыҟаз, аҳәынҭқар иареи реизыҟазаашьа шықәгылоз. Уи иацын даҽа маӡак, нас Даур журналистк иаҳасабала шаҳаҭ дызмаз, еиуеиԥшым, имариамыз ахҭысқәа, аибашьра иадҳәалаз ахҭысқәа, убырҭ ргәаладыршәон, изеиҭеиҳәон. Аха убырҭгьы иахьа џьара лшарак сымоуп, иахьа аҳәынҭқар сизааигәаны сиацәажәоит ҳәа, дара уи индәылганы џьаргьы далацәажәаӡомызт. Убри, абри ауаҩы имаӡеи аҳәынҭқар амаӡеи аусура иузаанартуа аинформациа пату ақәҵаны аныҟәгара, уигьы Даур иҟазшьақәа рацәан. Ҳара аҵыхәтәантәи абас, ҳҳәап, 10 шықәса ракәзаргьы ҟалап, лассы-лассы ҳаицәажәара ахьымҩаԥысуаз, амшын аԥшаҳәа, асабша мҽыш. Иара уа акраамҭа уа ихигон, иԥсы ишьон, адомино дасуан, ауаа драцәажәон. Саргьы уахь санымҩахыҵуаз, убри азыҳәан, аԥсшьара азыҳәан, аԥсшьара инаҷыдан абри Даургьы дызбандаз ҳәа. Зныкгьы абас абри аҽны ҳаиқәшәап ҳәа ҭела еибымҳәаӡакәын, аха еснагь уакәын иахьымҩаԥысуаз ҳара ҳаицәажәара. Акырӡа аҵанакуеит иахьа аԥсуа журналистика иадҳәалоу аҵарадырра аҭҵаара. Абри ахырхарҭа хәыҷык макьана иԥсыҽуп, аха уажәы аспирантура аадыртит ажурналистика аганахьала. Убри иабзоураны иҟалап хьыӡҳәала ажурналистцәа русумҭа, урҭ русумҭа иацу аҷыдарақәа, уи иацу аҟазара, уи иацу ауаҩрагьы абарҭ ҭызҵаауа ауаа ҟалап ҳәа. Нас, шәара зегьы ибзианы ижәдыруеит, ҳахәаԥшцәагьы ирдыруеит, аԥсуа журналистика аҭҵаара аганахьала хәыҷык иԥсыҽуп. Ну, уажәы алитература аҭҵаарагьы хәыҷык иԥсыҽуп. Аха абри аҭҵаара иуны ианыҟала, ҳара аԥсуа журналистика аҭоурых азыҳәан ихатәроу аусумҭа аԥуҵартә еиԥш аҭынха нижьит. Уажәы, хымԥада, ажурналистцәа реидгыла иадҳәалоума, аԥсуа телехәаԥшра иадҳәалоума, аԥсуа телехәаԥшра еснагьтәи аԥсҭазаара ҳаԥхьаҟатәи ҿы иадҳәалоума, абри иҭынха инижьыз, инапы злакыз, иаԥиҵаз, арепортаж маҷ инаркны инеиҵыху анҵамҭақәа, абарҭ акгьы рмырӡра, урҭ реиқәырхара, урҭ рыҭҵаара, абри иреиӷьу лагамҭоуп ҳара зегь ҳзы, иара игәалашәара аҿаԥхьа. Аиԥыларахьы аԥхьара иман ажурналист қыҭак ицалҵыз, класск аҿы идтәалаз апоет, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа. Згәалашәара згәаҳҭо ҳаҩыза гәакьа абра дҳалатәазҭгьы, абра иара ирҿиара ҳалацәажәозҭгьы, убри акәын ҳара зегь ҳазыҳәа анасыԥ, аха иахьа ус иҟамлеит. Абра итәоу зегь шәеиԥш, сара Даур даара дысзааигәан, ҳанхәыҷқәаз инаркны, актәи акласс инаркны, аԥшьбатәи акласс аҟынӡа аимара ихарҭәаан ашкол ҳаизҭан ԥшь-класск. Уи иара аимара ашкол иаҳа изааигәан са саҵкысгьы, ус лафны иҳәалон: уара, сара сынхықәгылт, скәымпылуа мацара ашкол аҟны снеиуеит, шәара шәабантәи аауеи ҳәа. Даур ииашаҵәҟьаны дышхәыҷӡаз инаркны аџьабаагьы ибеит, абра Руслан ииашаны ибзианы иазгәеиҭеит. Аԥшьбатәи акласс дантәаз ҳаицтәан ҳара, нас, анцәа ишиҳәара иаҟан иҭаацәара, ахшара рацәан, хәҩык аҷкәынцәа, аӡӷабцәа ҩыџьа, бжьҩык ахшара, арҭ зегьы рныҟәгара аҭахын усҟан. Абри Даур заа илсит абри ахьаа, абри аҩны иацу аџьабаа, аԥшьбатәи акласс аанижьын, аҩныҟа дцеит, саб сицхраалоит ҳәа. Ус рырахә-рышәахә, егьи ирҵаҩцәа, иара ихаҭа ибзианы аҵара иҵон, арҵаҩцәа ус ҟоумҵан рҳәеит, рҭаацәа ирарҳәеит, аха иара имуҵәҟьеит. Имуҵәҟьеит шықәсык. Шықәсык ус ицәыӡит Даур. Нас Ҷлоу, нас уа ихарҭәаау ашкол аҿы уагьы аидтәалара ҳақәшәеит уа. Иареи сареи 7 километрак аимара инаркны, Ҷлоу агәаҟынӡа 7 километрак бжьан ҳанцозгьы ҳанаауазгьы. Зегь раԥхьа идәықәлоз иареи ҳареи ҳакәын. Иареи ҳара ҳакәын, ашкол аҿгьы зегь раԥхьа ҳара ҳнеиуан. Ааҵраҿы инхоз ахәыҷқәа зегьы аннеиуаз, усҟан ҳара ҳнеины ҳгылахьан, усҟан ашкол адиректор Спиридон Дмитри-иԥа Адлеиба, усҟан ус иҟарҵалон, общее построение ахьӡын, абас ҳаизыргон, 800-ҩык ахәыҷқәа, ашкол адиректор данцәажәоз, гәыбӷан риҭон ахәыҷқәа зегьы уа ааигәа-сигәа инхоз, шәара абра ааҵра шәшынхогьы, Ианаамҭоу шәзааӡом, аимара хыцәқәан инхо Даур Инаԥшьи Анатоли Лагәлааи шәаԥхьа иааиуеит ҳәа. Даур ашкол аҿы, аиашаз, аҭоурых бзиа ибон цәгьала. Аҭоурых бзиа ибон, даарагьы иқәҿион. Уи дгылан ианеиҭеиҳәоз, иара абри арҵаҩы иеиԥш абас еиҭеиҳәон. Арҵаҩы иеиԥшҵәҟьа алитература бзиа ибон. Даур дызлалагаз, ара аҷкәынцәа ибзианы ирдыруеит, апоезиалоуп. Ажәеинраалақәа рылоуп, ажурналистикахь диазаанӡа апоезиала далагеит, ажәеинраалақәа иҩуан, еицаҳаҩуан ҳара нас. Уа ашкол аҿы иҳаман алитературатә кружок, Ҭали Џьапуаԥҳа еиҳабыс даман. Алитературатә кружокқәа аҿы ҳажәеинраалақәа еилҳаргон акырынтә. Нас убас ишыҟаз, уажәы ажәбатәи акласс аҿы дааит, даара ҭыԥҳа ԥшӡак, ҽа қалақьк аҟынтәи. Ахәыҷқәа еибаҳҳәеит, абри аӡӷаб илызкны, реиҳа иреиӷьу ажәеинраала зыҩуа. Даур убысҟан ажәеинраала иҩит, иахьа уажәраанӡагьы схы-сгәаҿы иҟоуп. Агәыԥжәага адәы дықәуп, аҩсҭаа уи дылхоуп, аҿаҭахь лара илықәуп, аҟаԥшь лыхәда иахоуп. Ари аӡӷаб абри ажәеинраала лаҳҭеит. Аӡәы заҵәык лара илгәаԥханы дызҿаччаз Даур иоуп, избанзар, лажәеинраала игәаԥхеит. Аиеи. Даур уи ашьҭахь, нас, шәара ишыжәдыруа еиԥш, Аҟәаҟа ауниверситет, усҟан институт, аинститут ахь дааит. Уаагьы актәи ашықәсаҿы, нас, иара ишиҭахыз иқәымҿиеит, аха игәы камыжькәа аргыларатәы техникум иадҳәалаз дҭалт убра, аргылара шықәсык убри аҵара ҭиҵаауан, иҵеит. Нас уи ашьҭахь ауниверситет дҭалеит, ауниверситет данҭала, уагь хышықәса рҟынӡа, уахь Москваҟа диасаанӡа хышықәса, убраагьы ажәеинраалақәа камыжькәа иҩуан, астатиақәа иҩуан. Са исгәалашәоит, Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа редактор хадас дыҟан ажурнал аҿы, ҳнеиԥхьеит Енвер Арџьениа, Сергеи Чхинџьериа, сара, Сергеи иажәабжь бзианы исгәалашәоит усҟан, Гьаргь, исгәалашәоит уахь сымнеиуан. Икьыԥхьыз акәтаӷь шаҟәақәа ахьӡын Сергеи итәы. Енвер иажәабжьқәа ҩбагьы ыҟан, Даур иажәеинраалақәа. Изхысҳәаауа, абас ҳаицалагеит алитература, алитература аҟынтәи нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ажурналистикахь диасит Даур. Апринцип иман. Ажурналистикаҿы апринцип иман, амц ахаан иҳәаӡомызт, егьиҩӡомызт. Насгьы ауаҩы игәы нзырхашаз шамаха иҳәаӡомызт, абри ауаҩы, убриаҟара ауаҩы дрыцҳаишьон, ауаҩы дизааигәан, идыруазаргьы, иаҳәатәу идыруазаргьы, ауаа ишраҳауа иҳәаӡомызт, нас хазы дынцәыҵагылан иеиҳәон: уара абас ҟауҵеит, аха абас акәын ишухәҭаз, абас акәын иаҳа ишиашоу ҳәа. Даур Москва аҵарахьы данца, аҵара нас дкәаԥӡа далган дааит, ара аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура далагеит. Иреиӷьӡоу иаҳҳәап, нас, Даур, нас, имҩаԥигахьоу рахь иуԥхьаӡозар, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дицны Москва, Кремль даннеиз, аԥсшәа ҿҿа-ҿҿаҳәа Кремль идәылҩит Даур ибжьы. Ҳара ҳаизгәдун, иаҳҳәон, Ҷлоуаа ҳабжьы Кремль инеит ҳәа. Избанзар, аҳәынҭқарра ахадагьы, нас, ажурналистцәа роуп, аха иара иигозгьы, иԥшрагьы ыҟазар акәын, исахьагьы ыҟазар акәын, идикциагьы ыҟазар, зегь илазар акәын, зегь злаз усҟан Даур иакәхеит. Аԥсуа телехәаԥшра аԥсуа редакциа аредактор, ажурналист Сергеи Чхинџьериа Даури иареи реиҩызара атәы дазааҭгыло иҳәеит иахьа Даур аԥсуа журналистика иазаанижьыз атәы. Даури сареи аарыцқьаны 41 шықәса мҩак ҳаицанын. Ара Анатоли Лагәлаа иазгәеиҭеит, аха иҵегь снагәылалар сҭахуп. Раԥхьаӡа ҳхы злаҳкыз 58-й училище лоуп Аҟәа, абра университет авараҿы иҟан. ПТУ. ПТУ, да. Избанзар, ПТУ диплом ҟаԥшьыла уалгар, нас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа мацара ҭины, уаҳа ҭырбаны, егьин пату ықәҵаны, уаҳа аԥышәа рымҭиӡакәа урыдыркылон. Ус иӷәӷәан аҭаларагьы аҳәынҭқарратә университет, избанзар, аинститут ҳәа хыхны, ауниверситет ҳәа ианаҟарҵа шықәсык, ҩышықәса акәын ибжьаз. Убри аҟынтә Даури сареи ҳхы адыԥҽыланы саргьы схы идсҳәалоит уахь, диплом ҟаԥшьыла ҳалгеит, штукатур, маляр, облицовщик, кафельщик ҳәаны ҳхы иахьаҳархәозгьы ыҟоуп, ҳәарада, аха ус иҟан аусқәа. Нас, ҳәарада, ауниверситет ҳҭалан ҳалгеит, мҩак ҳаицны ауп зысҳәо иоуп. Нас Москватәи аҳәынҭқарратә университет ахь ҳагеит, шықәсқәак ҳабжьан егьин, аха уи нахыс организациак аҿы аус еицаауан, 12 шықәса раҟарагьы кабинетк аҿы ҳаидтәалан. Араҟагьы акорреспондентра инаркны аредактор хада аҟынӡа ҳаицнеит, иара убыс иҳәон есымша, дагьиашан, ҳара ҳмаҵураҿы акорреспондент иаҳау ҭыԥ аҟаӡам ҳәа иҳәон. Ашьҭахь ауп иаҳа еилыскаауа саналага. Уи, нас, ара арҿиара дызныс зегьы ирҳәеит, Руслангьы ибзианы идыруеит. Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҿы зегь раԥхьаӡа зшьапы зкыз Руслан Ҳашыг иоуп. Нас ҳаихьӡеит Анатоли Лагәлааи сареи. Енвер Арџьениа, Анатоли Лагәлаа, сара курск аҿы ацара еицаҳҵон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Енвер ихы имагәыхьха дааныжьны ҳара Москваҟа ҳцеит Толики сареи. Аха зегь акоуп, ҳахьцалакгьы ҳаицыхынҳәит, нас еиҭа убри ахыбрак аҵаҟа ҳмаҵура иацҳҵон. Изхысҳәаауа, раԥхьаӡа сара данызба абраҟа, Толик Лагәлааи сареи абра по проспекту, абри апарк авараҿы абра пончик бзиақәак рыӡуан есымша. Абра ҳубарц уҭахызар, есымша абра ҳаануажьыр дҳақәгылан Толики сареи, убриаҟара бзиа ҳбон. 21 ифон. Зныкала 21 ифон. Аригьы дҳацын. Изхысҳәаауа, Даур абра дсықәшәеит. Нас ихы иҭаҳгалеит, егьит, Толики сареи абас, абас дҳазҵааит, егьит, иҟои, шәышԥаҟоу, шәышԥашәҵи, шәышԥааи, аҵара шԥашәҵи ҳәан. Ҳа ҳтәала ихы иҭаагалеит, егьит, уцәымҩашьан, уца, ус нагӡа ҳәан, ус егьыҟалеит. Егьирахь, арҿиара ҳазыхынҳәуазар, Даур изиуҳәаша иахьа мацара акәым, есышықәсагьы иҟоуп. Илыршаз рацәоуп, ишьҭа бзианы инижьит, уаа иҵашьыцыз ртәеиԥш. Иара изымдыруаз, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра амахәҭақәа, Аԥсны жәлар реизара, аҳәынҭқарра ахада, анагӡаратә мчрақәа уҳәа, есымша иара иакәын иаҳа иахьиуадаҩыз ицоз. Саргьы зны-зынла сацәыԥхашьон ишьҭра, избанзар убриаҟара аџьабаа ибон, ииҩыз ҩын, иҟаиҵаз ҟаҵан, ииҳәаз ҳәан, убыс ибзианы атекст ҟаиҵон, абри цасҳәан средакторуп ҳәа уаԥырхагамхозар, итекст уаҳа ариашара аҭахӡамызт. Дыгәраган, раԥхьатәи ашықәс инаркны итекстқәа аӡәгьы ҳрыхәаԥшӡомызт, иҟаиҵеит, ицеит, аанагон. Нас ара Алик Агәхаа иареи даара аџьабаа еидырбалеит, ар рганахьала. Даараӡа аԥышәарақәа инархысуаз ар анахьоума, Галтәи ахҭысқәа зегьы шәгәалашәоит ибзиаӡаны, реиҳа иахьиуадаҩыз нижняя зона, верхняя зона, Бырӷьаԥ инаркны, акы ихы ԥикуамызт, аӡӷабцәа ацара анрықәшәалак, иахьеиԥш сгәалашәоит, аӡӷабцәа рыцҳашьаны. Иара аԥхьа дгылан, уаалеи, Алик, акамера шьҭыхны, абри зехьынџьара дахысуан. Аҳәынҵәабаа даганы даауан, узиҿамԥшуа, имогә иахысны аҳәынҵәа, имогә иҭало. Даарыцҳаушьартә, аха иус ибзианы иныԥшуан уи зегьы. Даара джурналист хатәран, аиаша шәасҳәап, аха дасу иразҟы, дасу илахь иану дақәшәоит, Даургьы уи дзацәымцеит. Са сыхәҭаакахьала адунеи азы нас изыразуп. Сара сашьцәа зегь рыдунеи рыԥсаххьеит, иара иакәын иахьа сзыхәаԥшуаз, аха иаргьы иҳаҵеикит, исыҵеикит хаҭала сара. Иахраҭ бзиахааит, џьанаҭ кыларҭа Анцәа ииҭааит. Аҭынха дуӡӡа нижьит, абри шәҳәан еиԥш, аус здуулаша рацәоуп ҳаԥхьаҟа, адиплом ухьчома, даҽакалоума, даҽакалоума, иҟоуп. Аҭынха дуӡӡа нижьит. Акыр иахьанҭоуп аамҭала угәы иадукылаз уҩыза иҟамзаара атәы уаналацәажәо, уи иҿымцәаауа хьаауп, иԥхарра зцу иҩызцәа рзы. Убасҟак ҳаизааигәахт абри, нас, исҳәахьеит, иара Ҷлоутәин, сара Слыхнытәин, аха 45 шықәса ҵуан саргьы, ну, нас, аиаша сыԥхьаӡон, нас, уажәы ааигәагьы исҳәахьеит џьара. 45 шықәса ауаҩы, аиашьарагьы, аиҩызарагьы уцныҟәызго ауаҩы даара иуадаҩуп, иахьатәи амш акәым, уаҵәтәи амш аума еиԥшаара. Исҳәар исҭаху, нас, абри уажә сара ирҿиара Руслан далацәажәеит, абра Толик, Анатоли уҳәеит, Сергеи уҳәеит, уи рҿиара салацәажәаӡом, аха абри уаҩытәыҩсатә ҟазшьоуп сара зегь раԥхьа иргыланы изгәасҭар исҭаху, убасҟак ауаҩы дизааигәан сара абри ҳколлектив, нас, ижәдыруада, арҿиаратә коллектив, уи агазеҭ аҿоуп аԥхьа аусура ҳахьалагаз, есымша, нас, абри аҟәыҟ-ҿыҟра мҳәо иҟоуп, акы аимак ыҟоуп, аиҿак ыҟоуп, аиҵашьыцра ыҟоуп. Аха абри Даур данакәызаалак зегьы еибиҭон, еибаиркуан, еишьыхуан акәымзар, ианакәызаалак абри Даур, сыздыруам, аҿар убра ҳҟны аус зуа, даара бзиа идырбон. Иара дахьнеилозаалакгьы, сара сҭаацәа рзын исҳәозар, аибашьра анцоз аума, нас лассы-лассы ҳаиҭанеиааиуан. Иахьа уажәраанӡа абри саан, егьи сҭаацәа, даара иҭаацәара далахьоу есымша исазҵаауан. Рыԥсҭазаара убас иҟан, сыздыруам. Нас ауаҩы шьҭа аиашьа ҿыц, аҩыза ҿыц иԥшаара шьҭа ҳақәра ахаихьоу, иаҳцәыуадаҩуп. Даур иеиԥш иҟаз ауаҩы ицқьаз, згәы разыз, ԥсуаҵас зхы мҩаԥызгоз. Уара, са исыздыруам абри аусураҿы цхыраарамзар, уажәы абна акьыԥхьырҭа ҳаныҩналалак, нас алафк, нас иареи сареи ҳаизааигәан, ҳаибадыруан, есыҽны, есышьыжь асааҭ 10 рыламҭалазы, аҵыхәтәантәи нас 10 шықәса, 15 шықәса телефонла ҳаицәажәон. Абра сааиуеит, атекстқәа сыриашоит, иҳәон. Атекст зыриашоз, нас уажә захысҳәо даҽаӡәы ҳҿар ргәы иалымсааит, аха нас Даур иԥышәа убасҟак иҳаракын, аӡәызаҵәык абри ҿыц иацы иалагаз, жәацы иалагаз аусура, абни акорреспондент дунеихаан илаирдырӡомызт лтекст шыриашаз, абри нас убри ус иахәҭоуп, шԥасҳәари, ну, зынӡа абри ауаҩы нас ас изакәымызт, ас акәыз изыҩтәу ҳәа дунеихаан имҳәаӡацызт, ириашон, зегь ҟаиҵон, ну, азанааҭ адырра ҳаракы иман, нас зегь заԥхьа иргылан, са ҷыдарак азгәасҭар сҭахуп, Даур даԥсыуан. Аԥсуа цқьаҵәҟьа иакәын, аԥсышәала дыҩуан, нас ари зны-зынлагьы аҵәы илсхуан, уаҳа акцент ари, ар русшәала зны-зынла асиужетқәа аныҟаиҵалакгьы, бара изакәи иуҳәогьы ҳәа ҵәык ааилсхон, аха уигьы идикылон. Нас иаҳҳәап, уажә сара даара урыс бызшәа дук здыруа ҳакәым, аха нас хәыҷык абри акцент акалашәа иныҟаз ыҟан, егьиан, аха абри аԥсышәала иҟаиҵоз аматериал, аиаша ҳҳәар, зегьы иреиӷьуп, иахьатәи амш аҿар, нас иматериалқәа абра архив Сергеи уҳәеит, Толик уҳәеит, Руслан ишәҳәеит шәызегьы. Сгәы иаанагоит, аҿар иахьа абри Даур иҿырҵааша даара ирацәоуп ҳәа. Аԥсышәала, нас, иҳагуп изаҳӡо иахьа, нас, ҳмилаҭ бызшәагьы, ҳахдыррагьы, нас, иара ҳтелехәаԥшрагьы зны-зынла ҳкьыԥхь иаханыԥшуа ыҟоуп иахьа, иҳагуп даара. Ахатәы бызшәа аҳаҭыр ашьҭыхра, убри ахатәы бызшәа аҳаҭыр ашьҭыхра азын Даур иҟаиҵаз даара ирацәоуп. МГУ далган, МГУ нас иахьа зегьы алгаӡом, зегьы ижәдыруеит. МГУ далган дааны, Аԥсны ҟаԥшь, усҟан Аԥсны ҟаԥшь ахьӡын, ашьҭахь нас Аԥсны ахьӡуп, ижәдыруеит агазеҭ. Ииҩуаз аматериал, дзыԥхьоз аматериал ателехәаԥшраҿы иҩны дзыԥхьоз, аиаша шәасҳәоит, ари зегьы уаҵәы, уаҵәашьҭахь, даҽа хымш рашьҭахь аусура иалаго, шықәсқәак рашьҭахь иалаго рзы иҿырԥшыгоуп ҳәа сгәы иаанагоит, даара иџьабаа рацәоуп. Акызаҵәык абра Руслан шәызегьы ишәҳәеит, нас, ивагылашьа ҳақәымшәеит, абри ихатә ԥсҭазаара аҟны абри даара иахьа уажәраанӡа даара хьааны сара сгәы иҭоуп, абри Даур ихатә ԥсҭазаара ашьақәыргылара аҟны ҳара иҩызцәа, нас, иахьа-уаха ивагылаз даара пату иқәызҵоз, иахьҳалымшаз убри аганахьала ивагылара егьирахь, нас, ҳгәалашәараҿы дыҟазаауеит, ҳгәалашәараҿы дыҟазаауеит иара иматериалқәа, иматериалқәа рыла, нас, еиҵагылоу абиԥара сҳәеит, аха егьыс иара ҳгәаҿы даанхоит, избанзар, убасҟак ауаҩра, ну, уаҵәы, уаҵәашьҭахь, нас, ҩымш рашьҭахь 75 шықәса уи аԥсуа нҵыра дук акәӡам, зегьы иаадыруеит. Аха абри иара иқәра даарак идуумыз, иқәра иалыршан иҟаиҵаз, ашьҭа ду иаанижьыз, ашьҭа даара иҭбаауп, убри аҳаҭыр ақәҳҵааит. Егьыс аибашьра ашьҭахь абри аредакциа аҟны аусура саналага, убысҟаноуп сара Даур зынӡа иааигәаны, нас, даныздырыз. Ну, Даур есымшагьы, нас, иҭышәынтәалоу, зажәа мыцхәымз, алаф зҿаз, игәшаҭаз уаҩны абас ауп, нас, сара дшысгәалашәо. Аус ицура даара, даара имариан. Даур абри иахьа зегьы раасҭа иуадаҩу аҭыԥқәа рахь дрышьҭуан. Акы уцәымшәан, Даур уахь дцазар, зегь ҟаҵан, зегь иун, иус ирласӡаны аус иуан. Ирласӡаны, ихы игӡон ианаамҭаз зегьы. Аха сара уи иусуратә акәым исҳәарц исҭаху, иуаҩра. Даур иҩыза аԥсуа ҷкәын иԥшаара даара имариам иахьатәи аамҭа азыҳәан. Даара дуаҩ гәшаҭан, даара аламыс змаз, нас ацәажәашьа здыруаз, ахымҩаԥгашьа здыруаз, ииҳәаша, ахьиҳәаша здыруаз, абас дҳаман. Сгәы иалоуп сара, иара иԥсы анҭаз абри зегьы иара иахьҳазиамҳәоз, уара уҩыза уаҩы даҟам ҳәа абас ахьаҳзымҳәаз, убри иахьагьы есымша сазхәыцуеит, абри изаҳамҳәеи, ауаҩы зны даныԥслак ашьҭахь абри аҳәара ҳзалагои ҳәа. Сара иахьагьы макьанагьы дҳалагылоу џьысшьоит, агәрагара сцәуадаҩуп иахьа даҟам, дҳацым иахьа ҳәа, хәыҷык исцәуадаҩуп ацәажәара, избанзар иара аҵыхәтәантәи аамҭазы хәыҷык еиҳа ҳаизааигәаны, игәы иалазаргьы исеиҳәо егьиуа, убыс ҳаҟан, сыгәра игон. Ԥсаҭа бзиахааит, ҳагхеит. Ажурналист игәалашәаразы иеиқәшәаз аиҩызцәа аӡәи-аӡәи рхьаа еиԥырҳәон. Иахьа дара зегьы ирыгуп изықәгәыӷуаз аҩыза ижәҩахыр. Сара исгәалашәақәо рацәоуп, ҳәарада, аха уи акәӡам исҳәарц исҭаху. Абри Даур иуаҩроуп еиҳарак саргьы исҳәарц исҭаху. Адырраҭара дуқәа иареи сареи ицаҟаҳҵаӡомызт. Исиужетқәа аибашьраан еиҳарак абарҭ исиужетқәа ракәын иҟаҳҵоз. Есымша ҳаизыԥшын, есымша ҳгәы ҳахьуан. Ҳара усҟан ҳшаҟаз ҭаацәашәакала, ҭаацәак еиԥш ҳаҟан. Даур исиужетқәа рыҟаҵараан саргьы зны-зынла уа зынтәыла сырбгаӡомызт, аха саргьы зны-зынла иҟасҵалон. Иуаҩра салацәажәар сҭахуп. Ицәгьара ҳәа абыржәы акы сҳәарц сҭахызаргь, сара ацәгьаҳәарақәа шыҟоу бдыруеит, сыҟазшьа шыҟоу, аха исзыԥшааӡом, ажәакгьы сызҳәаӡом, убриаҟара дуаҩ татан, дуаҩы хаан. Са сыцәҳарц саналагалак, иара алаф алхны, ас ааигәыҵиҳәҳәон, нас зегь аасхыԥсаауан саргьы, убыс иуаҩра. Уажә иахьа ажәа хаақәа, ажәа ԥшӡақәа ҳҳәоит, шаҟа дыбзиоу атәы ҳҳәоит. Иԥсы нҭаз иҳамҳәаӡеит, Ема аиаша лҳәеит, шаҟа дыбзиаз, шаҟа бзиа даҳбозаарын. Уи иара акала иаҳмырдырӡеит. Идырны иҟаҳҵаӡомызт, ҳара усшәа, ҳусура ус иоуп, уи азыҳәан акәхап, аха даара дуаҩ татан, дуаҩ ԥхан, дразын. Иахьа акы азыҳәан уидгылар дувагылон. Ацәгьаҳәара захьӡыз издырӡомызт. Аӡәгьы ицәгьа дунеихаан исыздырам, сара исмаҳацызт. Убри азыҳәан уажәы исҳәо зегьы ажәа баша ажәоуп, ҳаҭаимҵагәышьааит, нас, уахь акрыҟазар, ҳахьшәашәара азыҳәан, ҳаилымКаара азыҳәан. Москва ҳаннеи, убра саб днеиуан, аҳбара ҳәа днеиуан, мышкы, ҩымш, хымш данааз, убра дара еидтәалан, акы еибырҳәон, егьи, нас уахынла иара иахь дигон. Убысҟан, нас, игәҭыхақәа еиҳәон, егьи, нас ҳара Москва ҳаннеи, аурыс ӡӷабцәа зегьы еилаган, ҳара иҳажәлеит. Даур изыҳәа иашаҵәҟьаны ус аӡәы иҿы иҟарҵо сымбаӡацызт. Ари иара дыԥшӡан, нас иҟазшьа бзиан, нас апату ақәҵара идыруан, убри зегьы ихнахуан. Абри саб иҿы иара иҳәазаап, абас сгәы ԥырҵәеит ҳәа. Саб дрылатәан, нас аӡӷабцәа анааилак, ирзеиҭеиҳәон аԥсы нхашьа шыҟам, уа шәнеир, уа акаамеҭқәа ауп, иаразнак шәцар шәылшоит ҳәа. Аха сара изакәу сыздырӡомызт, убыс зуҳәои, папа, аԥсуаа ҳцәа ԥушуеит сҳәан, зны, нас, ақыҭараҿы уа ҳаннеи, сани иареи сарҳәеит, абас иара аҳәара ҟаиҵан рҳәеит. Убасҟан изеиҭеиҳәеит иара, нас, аҷкәын қәыԥш, ҳара иҳаимҳәоз, игәы иҭыхоз, дзыцәшәоз, хьаас имаз, иҭаацәа шаҟа дрыхӡыӡаауаз, абыржәы абра Анатоли ииҳәаз, ашкол дҭыҵны, иаб дицхраауан ҳәа агәра згоит, хымԥада, избанзар, убри ажәабжь есымша абас сцәа сыҭнарӡыӡаауан, 20, 25 шықәса зхыҵуа арԥыс, абас зегьы иҭаацәа, иан, иаб, иашьа, иаҳәшьа, убасҟак зегьы-зегьы ирымаз, ирыхӡыз, аӡә днеины пату рызиқәҵам, абарҭ зегьы иара ицәа иҭагӡаны иман, убри зегьы-зегьы знапы ианыз, зыжәҩа иқәыз иара итәала иара иакәын. Иахьа уа сара сашьа иԥҳа дыҩнагылоуп, издыруеит, шьҭа иахьа анцәа ишиҳәара иаауп, нас уи ҩныҵҟала ҭаацәала зегь маншәалоуп, аха иара убас иҭахын зегьы убасҟак иԥшӡазарц, убри есымша даӡгон иара, зынӡа ихы дашьҭаӡамкәа. Амала, иара абри ҳара 82 рзыҳәан аҵара ҳанҭала, абри Даур данызба, уи нахыс иара иакәын ҳара уаԥхьагылас иҳамаз, Москва ҳанцоз, амҩан ҳанцозгьы, абри полкак аҿы хҩык, Саида, иара, сара полкак аҿы, арахь иара даун, цәгьала дагӡомызт аполк, ҳаргьы убра ҳиваԥсан. Убыс сгәы иаанаган, Москва ҳахьаазгьы шаҟа арԥарцәа, ахацәа зегьы убыс иаҟаз џьысшьон сара, иашаҵәҟьан, сара есымша зегьы рыгәра згон, избан акәзар, Даур иҿы исҵахьан убри, аӡәы акы дақәшәар, иаразнак даарԥырагылон, иаразнак зегьы иҵәахуан, иаргьы акы ихьыр, ҳаргьы иаразнак икьаҿ шьҭыхны ижәҩа иҭаҳарԥон, убыс аизыҟазаашьа аҟаз џьысшьон сара, избанзар, убасҟак гәыкала иҟаиҵон убри ахаан џьара абас гәыҩбарак ҳаимҭаӡеит, ахаангьы исымбаӡеит, илаԥш аҿгьы иаҟаӡамызт абри, инапҟьашьаҿгьы иаҟаӡамызт, иажәаҿы мацара акәым. Нас ҳара ҟазара ус ҳауп, ҳара аӡәы итәы ҳадаҳкылаӡом, избан акәзар, аӡәы итәы иаҳа иудукыло уаналага, усҟан уара утәы иаҳа, абри уара утәы ноугалароуп. Убри азыҳәан ус иауп, еиҳарак уааҳәаанӡа уара утәы иалацәажәо иалагоит. Знызаҵәык абри аҷкәын сара 82 шықәса раахыс дыздыруеит, знызаҵәык идсымбалеит, зны акы азыҳәан сгәы инирхан иачҳара саҿуп, аа, Инна, аа, аиеи, ус ами, аа, иҳәо, уаҳа акагьы иҳәаӡомызт, дызусҭзаалак исгәалашәаӡом аӡәы изыҳәан акы иҳәо, амала зны аибашьра тема ҳалацәажәон, нас убра аибашьра тема аныҟауҵо сара имаҷны иҟасҵоит, аха ишәарҭоуп есымша. Ма ииашамкәа акы џьара ианызар ҟалоит, ма иара узацәажәо уижьар ҟалоит, мамзаргьы убри зегьы ааидкылан ихаҿы иаҟамзар ауеит, дҩашьар алшоит. Нас убысҟан Даур сизҵаауан, сара сиқәгәыӷуан. Иара ахьышәҭҳәа абас иԥсы ааҭалан, абри иара абас дышьшьылаҳашәа ихы уирбон, абри игәаԥхоз акы ануҳәа, абас ахьшьыцба еиԥш даацԥон иаразнак, аҭак уеиҳәон, аха зны ус иҳәеит, абри сшәоит уара, сҳәеит, нас издыруеит, ибзиан, аха, сҳәеит, усгьы усзыӡырҩы, сҳәан. Нас сиацәажәон саналга, знызаҵәык ииҳәаз, атекст аҩра мариоу џьыршьоит, иҳәеит. Иаргьы изымариаӡамызт, аха нас шәара зегьы ишыжәдыруа еиԥш, иажәа ԥҟан, ишәан, иӡан, ажәа ԥҟа иаҩызан. Ҳазегьы иахьа ус ҳаилацәажәоит, абра џьара ааигәа дыҟоушәа, ҳандәылҵыр абри изеиҭаҳҳәарышәа. Шьыжьык Даур даакылсит, иҿаԥшыларагьы цқьа исгәаԥхаӡом, «Мне приснился кошмарный сон», иҳәеит. Сыгәгьы ааиҭаԥеит. Иҟалеи, уара, Даур, ԥхыӡс иубеи, сҳәан, сгәысҽанӡамкәа ԥҳәыс дысзааргазшәа збеит. Аиеи, аха уи ҽа гәыкала иҳәазшәа здырам. Абас, нас, Даур илаф зегьы ижәдыруеит, Руслан Мкан-иԥа абра иазгәашәҭеит. Ауадаҩрақәа, апроблемақәа змам дареи аԥсҭазаараҿы, хымԥада, Даургьы иман, иҟан иӷәӷәаз апроблемақәагьы анимаз, аха амнахь адәахьала иҳаҳауан, ахаан абри ауаҩ аԥсҭазаара дақәгәамҵӡомызт. Еснагь дыччон, еснагь алаф иҳәон, уара угәы каҳан иҟазар угәы шьҭихуан, сара Даур иҟазшьаҿы зегь раасҭа пату, зегь рыла ешьак еиԥш сизыҟан, аха зегь раасҭа пату зқәысҵоз, абри ауаҩ уиқәгәыӷыртә дыҟан. Аусура аганахьала уиқәгәыӷыртә дшыҟаз еиԥш, аиҩызареи ауаҩреи. Ара Енвер иазгәоуҭеит, нас, арҿиаратә коллектив мариаӡам, арҿиаратә коллектив аҿы еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ҟалоит, абзиагьы ыҟоуп, ацәгьагьы аныҟало ыҟоуп. Хьаак уманы Даур ианиоуҳәоз, иаҳҳәон, избан акәзар игәра ҳгон. Иубон абри ауаҩ дызуцхраауазар дуцхраауан, мамзаргьы акагьы илымшозар, шаҟа иныруаз абри уара упроблема, иара ихатәык еиԥш иныруан. Уи даараӡа иахьатәи ҳаамҭаз сара сзын акырӡа аҵанакуеит. Неравнодушный рымҳәо, вот он был неравнодушен. Уара упроблема иара ихатәык еиԥш идикылон, игәы ԥжәон, ихы ԥжәон, улахь еиқәызар, иаргьы илахь еиқәнаҵон. Уи акырӡа аҵанакуеит ҳара ҳзыҳәан. Агьырахь, нас, ажәа шәасыршьырц сҭахым, Даур иҭыԥ ҭацәуп, Ирымҳәо нас, незаменимых не бывает ҳәа, аха ҳа ҳзыҳәан Даур иҭыԥ шҭацәыз иаанхеит аԥсуа телехәаԥшраҿын. Абыржә ҳаныҩнало, иара зегь раԥхьаӡа даауан, шаанӡа даауан, нас иҭабуп бахьааз, иҭабуп уахьааз, бзиала шәаабеит ҳәа абас даҳԥылон. Абри абыржәы-быржәы, уажәы-уашьҭан иҳәомашь, Даур ибжьы баго дабаацәырҵуеи ҳәа, зны-зынла абас, да, агәра ҳамгаӡац. Даҳаԥхеит даараӡа. Зегь рыла узықәгәыӷуаз ауаҩы дҳаԥхеит аԥсуа телехәаԥшраҿын аусура аганахьалагьы, аиҩызара аганахьалагьы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, уи аҳәарагьы иашамзар ҟалап, ҳазегьы еицизеиԥшны иҳадҳкылоит илахьынҵагьы, ирҿиарагьы, анаҩстәи игәалашәара иадҳәалоу зегьы. Хымԥада, абас ихәыцуа, абас иҟоу ауаа азанааҭ аҿы иҟамкәан, алҵшәа зыҟалаӡом. Уԥсҭазаара узанааҭ иадуҵо, иақәуҵо, иақәуҵо, иадуҳәало, абас иҵауланы, ари кырӡа аҵанакуеит, иҿырԥшыгоуп. Зажәа нагаз, иҭоурыхтәыз, зажәа зыжәлар ирзырхаз, зажәа зус еицнагаз, зажәа баҟаны изҭынхаз. Амца ашыра иалагылаз, амца ашыра иацәынхаз, мрагылареи мраҭашәареи саркьалҵас зцәаҳәа рыбжьдаз, зхы шьҭымхыкәа ԥхьаҟа инеиуаз, зыуаҩра ҳаракыз, зегьы ргәацаԥха иазнеиуаз, зегьы рзыҳәан иразыз, зажәа ҟәыӷаз, зажәа ԥхылдаз, ҩнаҭацыԥхьаӡа инаӡоз, зынгьы Кремль зыбжьы ҩныҩыз, зыбжьы аԥсуара еиқәзырхоз. Аҳәатәы змаз, аҳәашьагь иақәшәоз, ашьаркәасҭа ианыла ицоз, есаашар мҩак ианылоз, зыжәлар рҿахәҳәара зылшоз, гәылеи злеи ирылагылаз, ҩызеи қәлеи ирҭынхаз, еилых змамкәа зегьы ирҩызаз, зегь иашьак еиԥш изхәаԥшуаз. Усахьа ҳацуп, усахьа цәымзоуп, ачча уҿықәуп есымшеиԥш, уара уразра ухы-уҿы иқәуп, уажәа иамоу инымҵәо аԥеиԥш. Зцәаҳәа нагаз, иҭоурыхтәыз, зажәа зыжәлар рзы ишаз, зыԥсы ҭоу баҟак иаҩызан, зырҿиара ду зҭынхаз. Ажурналист хатәра Даур Инаԥшьба идунеи иԥсахижьҭеи аамҭа маҷк инаскьеит. Иахьа иҭацәуп иара аԥсуа журналистикаҿы иааникылоз аҭыԥ. Ҳазшаз изауижьыз аамҭа маҷхазаргьы, Даур дахьӡеит ижәлар рыбзиабара арҳара. Уи аамҭа иалагӡаны илшеит аԥсуа журналистика хәы змам аҭынха ду азааныжьра. Аамҭа зегь арӷьоит рҳәоит, аха Даур Инаԥшьба иҩызцәа ирзаанижьыз ахьаа ҿыцәаара змам акакәны иаанхоит.